Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا ترجعوا بعدي كفارا». Ша дӀаваьллачул тӀаьхьа керста нах санна ма хилалаш аьлла. Я РасулаллахӀ, керста нах санна ма хила бохург хӀун ду? Юха аьлла цо: «يضرب بعضكم رقاب بعض». Вовшийн цӀий Ӏенадеш ма хилалаш аьлла. ТӀаьххьара Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша Ӏадика еш долу хьаж дуй, тӀаьххьара, цул тӀаьхьа цо кхин цхьа а хьаж ца дина, дӀакхелхина Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цу дийнахь цо аьлларг хӀун ду аьлча, шен асхьабашка, уьш хьагулбелла а болуш, Делан Элчано аьлла: «لا ترجعوا بعدي كفارا». Ша дӀаваьллачул тӀаьхьа шайна Дала дина долу дика дуй, оцунна куфр ма делаш, то есть отрицать ма делаш, инкарло ма елаш, керста нах санна ма хилалаш, аьлла цо. Муха? «يضرب بعضكم رقاب بعض». ХӀокхара хӀокхеран цӀий Ӏанош, хӀокхара оцеран цӀий Ӏанош, вовшийн цӀий Ӏанош ма хилалаш аьлла. Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, хууш хилла, Дала цунна хаийтина хилла вай Ӏанор дуй. Но всё равно вайга весет дина цо. Ма Ӏанадахьара аьлла цӀий. ЧӀогӀа дуй. Дала декъал дойла вай.